Musica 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 Polizia Polizia De qua Poi Grazie. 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 E' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa! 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 E' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa! E' rosa, e' rosa, e' rosa! E rosa, e rosa, e rosa, e rosa, e rosa! E rosa, e rosa, e rosa, e rosa, e rosa! E rosa, e rosa, e rosa, e rosa! E rosa, e rosa, e rosa! E rosa, e rosa! E rosa, e rosa, e rosa! E rosa, e rosa! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.